Circle of people bought and sold, so the wretched of the earth will huddle from the cold as the ship of fools goes sailing on an ocean black as gold. Totoka na kena ya mai vei iratou na UB40 ena Sins of the Father. Ni sivi toka vei keda na 8 ena 15 na miniti ena aua ni bogi kei koya na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci. Namaka tale toka ga mai vei kemuni toka na sema toka mai qori ena mona livaliva, vakabibi vei kemuni na dabe toka qori ena veivanua ni soso yaqona qori, ni dabe toka ni matamuni toka ga ena nomuni Facebook account qori. Rawa ni o like taka na page ni Viti FM ena bogi edaidai. Rawa ni o sema tale ga mai ena vuku ni kena rogoci na noda sere vou, vaka kina na vuku ni noda dua vata tale ga mai ena bogi edaidai ena aua oqo ni ena gauna rogoci kina na noda sere vou ena vuku ni veitokoni nei The Tribe, vaka kina na kena post tale ga sa toka qori, rawa tale ga ni o biuta mai kina na nomu sau ni taro. Na kena levu ga na kena vinaka, rawa ni dua kina na nomu iloloma ena vuku ni nona veitokoni, ena vuku ni kena rogoci tale ga vei keda na vuku ni sere vou ena bogi edaidai. Nanamaki tale toka mai kina ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Vakadinadinataka na kamica kei na totoka ni gunu na Bounty Premium Rum. Na kena igo na gunu e solia na ti. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai ena bogi nikua, vakabibi vei kemuni na dau vata tale toka mai qo ena mona livaliva. O ni sema toka mai qo ena veivanua duidui cava ga o ni sema toka mai kina ena wase ni aua ni bogi kei iko, ena vuku ni kena rogoci na sere vou ena bogi edaidai. Au sa vakabula tiko yani kina vei kemuni, vakabibi qori vei Kulaea Nanuqa. Bula vinaka. Vaka kina vei Jay Naibe, vaka kina na nomuni toka mai qori mai Naqele Cibi, Saivou mai Ra ena bogi nikua. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna ni bogi kei iko ena bogi edaidai. Namaka toka mai ena vuku ni noda na rogoca tiko na noda sere vou ena bogi edaidai. Vakabula tiko ga yani qori vei Mere Simpson, bula vinaka mai Navua, vaka kina vei Watson FJ, bula vinaka. Vaka kina vei Jungle Novel, mai, bula vinaka, bula vinaka, mai Devil G Street, mai Tamavua, isa bula vinaka. Vaka kina vei kemudou tale ga na sema tale toka ga mai na bogi nikua. Ia na noda aua ni vuku ni kena rogoci na sere vou ena bogi edaidai, vei kemuni na sema toka mai qori na biau livaliva, ena mona livaliva ena Facebook ni Viti FM. Vakabula tiko ga yani qori vei Kulaea Nanuqa, vaka kina vei Jay Naibe, vaka kina na nona sema toka mai qori mai Saivou mai Ra, vaka kina vei Mere Simpson mai Navua, o Watson FJ, bula vinaka, vaka kina vei Jungle Novel, bula vinaka mai Tamavua, vaka kina vei Simone Joka mai Nuku'alofa mai Toga, isa bula vinaka. Bula vinaka, vaka kina vei Marica Rosa Ucokocoko, e nona dau vata mai Nausori, vaka kina vei iratou na sema toka mai qori mai Tavia, mai Levuka, mai Ovalau, mai Seri Ura, vaka kina vei tamai Sevo Nadaku. Vaka kina ena nona sema tale toka mai qori o Joe V, isa bula vinaka. Au sa nuitaka ni eda na veisemati tiko yani ena bogi nikua ena vuku ni kena rogoci tale ga na noda sere vou ena wase ni gauna oqo, ena vuku ni kena nona veitokoni tale tiko ga ena bogi edaidai ena Tribe, vaka kina rawa ni vakalewena tale toka ga na vuku ni veisaumi taro eso sa toka qori ena neitou volamata. Na kena levu ga na kena vinaka, nanuma tiko na dau ni loloma ena qai lolomataki vei iko ena macawa tu mai. Ia na vuku ni sere vou ena bogi nikua, Na Cagi ni Delaiyatova, Au Mai Leqa. Taucoko ka matata na taleimagimagitaki ni vuku ni sere oqo. Ia, vakabula tale tiko ga yani vei kemudou kece na sema toka mai qori, vaka kina vei Ovatia Qatia Navosa mai Bowral, mai New South Wales, vakakina vei Vilimone Naicavu, sega ni bula vinaka. Vakakina vei Kaci Gaceli, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Kuini Radrodro mai Utah, mai USA. Vakakina vei Delsa Savenaca mai Votualevu mai Nadi, ni bula vinaka. Bula vinaka tale Omi Duana. Vei Isikeli Laqere ena Taranaka Taxi Base qori mai Naila. Kea dou bula, dou bula mataqali mai Naila, Bau, Tailevu. Vakakina vei kemudou tale na sema toka mai qori mai Vuci Road mai Nausori, vei Emma Uga, dou bula vinaka. Na itokani ga ni veiqaravi qo Mark Rasekaseka, ena noda sere vou tiko ena bogi nikua, oya na Au Mai Leqa. A lagata na matasere qo na Cagi ni Delaiyatova. A rawa ni o sema toka yani qori ena vuku ni veipost eso era biu tiko ena neitou Facebook page ni Viti FM. A rawa ni o raica toka kina ena vuku ni veimatailalai ni veika e gadrevi, vakakina ena bogi nikua, ena vuku ni veika e sa biuta tiko mai qori vakailoloma ena tabana qori nei Tribe ena vuku ni rawa tale ni dua kina nomu iloloma ena bogi nikua. Sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece na sema toka mai qori. Ei, Grace Naitoko, bula vinaka. Vei rau na birthday qori, birthday boy, o Jonathan kei mai Narere. Se o Narere tale ga. Vakabula tiko yani vei kemudrau. Mai Narere qori o Grace Naitoko, vakakina o Apisai Nuidai. Dou bula vinaka. Na soso qo na toka qori o Viliame, o Toloi, vakakina o Inia kei Biau. Ei, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. O Cama Tabuavula. Vakabula tale tu ga yani na Mulamula Vugalei mai Tailevu. Dou bula vinaka. Mai na noqu turaga mataqali, vakakina vei kemudou mai Vatuwaqa. O Tiki Ba, sa dou bula vinaka. O Vabikai Moturiki mai Savutalele, sa dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ena bogi nikua. Nanamaki tale tu ga yani ena vuku ni noda yaua ni botiboti. Oya ena veimama na 9. Bula vinaka Manoa Iranabulou. Bula vinaka naita. Na vakalevu na veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Semlina, isa ni bula vinaka, malo, malo bara. Lavenia Cakacaka, dou bula vinaka mai Sawani, Naitasiri, me nanumi tu ga kina o tamai Voki, o tinai Voki, o Voki, o talei Anaseini kei Tadu, ena bogi nikua. Sema toka mai qori, ena sa biu toka qori, e dua toka na kena post, e biu toka qori, ena neitou page qori ni Viti FM. Kevaka o se bera ni o like taka na page qori, like taka. Baleta e levu na ka eda na rawa ni bulagoci kina. Ni gauna tale ga e tiko eso na veisivisivi, ni na gadrevi kina mo ni na vakaitavi mai kina. Rawa ni vakaitavi mai kina, rawa vuqa tale na veika o ni na rawa ni winitaka kina. Ia, vakabula tale tiko yani qori vei, isa bula vinaka Johnson Longlia mai Sydney. Isa. Okay, okay, sure, sure. Elia Osborne, okay. Tomasi Kautia, bula vinaka, vakakina vei mai Sigatoka o P Kels, Veni, o Vika, kei Paul, tamai Pei, bula vinaka. Isa dou bula vinaka, sa vei iratou koso kei iratou na ilawalawa, Inise, vakakina vei Lodi, isa dou bula vinaka. Ei, Tuqeta Roba, bula vinaka. Mai Narere, sa dou bula vinaka. Vakakina mai Matinitara, mai Nadi, Manoa Iranabulou, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece. Vei kemudou na sema toka mai qori, o Mere, vei iratou na suka toka mai qori mai Vivili, isa dou bula vinaka. Mai Muala, mai Nadi, dou bula vinaka. Totoka na kena ya mai vei ratou na ilawalawa na Cagi ni Delaiyatova. Au Mai Leqa, noda sere vou tiko ena bogi vinaka nikua ena vuku ni veitokoni ni Tribe, vinaka vakalevu Tribe, ena vuku ni na veitokoni vinaka, ena vuku ni nodra tokoni tu o ira na veimatasere eso era sa qai mai vakacagicagitaka vou tiko na nodra sere ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 FM ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei kemuni tale ga na sema toka mai ena monalivaliva ena bogi nikua, sa na mai cava tale toka ga kina na noda gauna ena vuku ni noda kena rogoci na sere vou, dou vata ena vuku ni monalivaliva ena live, Sa vakavinavinaka tiko yani vei keda, vei kemudou na tribe. Dou vakavinavinaka vei kemudou ena vuku ni nomudou veitokoni. Vakabula tiko yani qori vei kemudou na sema toka mai qori mai Moala mai Nadi. Vei Jonathan, o Luke, o Nono, vakabibi ga vei Mere, Nasavuilagi. Vakakina nanumi tale tu ga vei iratou na suka toka mai qori mai Vivili, ni sa dou bula vinaka. Vakabula tiko ga yani vei kemudou qo mai Lomaiviti. Vei Mere Lisoni, Tuikoro, bula vinaka, vakakina vei Semlina Mekamara, mai Port Vila, Vanuatu, ni sa bula vinaka. Vakakina vei kemudou na sema toka mai qori mai Korovou, mai Tailevu, o Losana, o Laisiasa, o Riko, Korovou Police Station. Dou bula vinaka o Riko Taukei. Vakakina vei kemudou tale na sema toka mai qori o tamai JJ. E vakakina vei Lea Nahuna o Divani, Vex, cola vinaka. Vakakina vei kemudou na sema tale toka mai qori mai Lautoka, o Saraki toka ga qo kei Setareki. Vakakina vei kemudou mai Sawani mai Bua, vei Den Vatani, vakakina vei Litiana Viti Tora, mai na siti kamikamica ga qori mai Lautoka. Vakakina mai Nauluvatu, ena kava barrel ga vakayacori tu qori mai Valenboloko. E sema tiko yani ena bogi nikua, Bill Delai, na vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua, sa loloma tale tu ga yani vakabibi ena vuku ni kava barrel ena gauna oqo. Vei kemudou na sema toka mai qori mai na Hot Bread Kitchen mai Sigatoka, na vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai, vei Tomasi Kautia, mai New South Wales qori. Sa qai toka qori a spray ena veimoli mai o tamai Sena. Vakakina vei kemudou mai Drasa mai Lautoka, na Korovou Police Station. Vakakina vei kemudou na sema tale toka mai qori ena Cakacaka Road qori mai Caubati, vei Olivia Tione, Manoa Irina, Bulou ena bogi nikua mai Dakuivuna, mai Korovou ki Dakuivuna. Ena vaka nomudou muri sala toka ena bogi nikua. Ia kena qo, o ni nanumi yani kina, sa mai cava tale toka ga kina na noda yaua ni rogo sere vou.